Once we start the recording, this becomes a telepathic, pure conversation between myself and you and Pari as beings, not bodies. เมื่อเริ่มมีการบันทึกการสื่อสารทางตรงทางจิตระหว่างตัวตนที่แท้จริงของสกอตต์แพรรี่ของพี่แล้วก็บีอิงอื่นๆเริ่มขึ้น This is something you knew how to do quite well long before this lifetime on Earth. นี่คือสิ่งที่พี่รู้วิธีการทำแบบนี้มาอย่างดีแล้วนะคะก่อนที่พี่จะมาเกิดบนโลกนี้ Secondary implants are not your own experiences. They are artificially implanted, not in the body, not in the brain, but in the electromagnetic field that surrounds the body and in the electromagnetic field that surrounds the Atma. We are spherically shaped energy beings. ตัว secondary implant ไม่ใช่เป็นประสบการณ์ใดๆของพี่ทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าเป็นโปรแกรมที่ถูกฝังเอาไว้ที่สนามพลังงานรอบๆ Atma และรอบๆร่างกายของพี่ What we are as an Atma that is spherical is on the front cover of the Emerald Doorway book. ตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นรูปทรงกลมเหมือนอยู่บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway. We have always been this type of a shape. ตัวตนของพี่เป็นแบบนั้นเสมอมานะคะก็คือเป็นทรงกลม Implants and primary implants twist people with subconscious fear to not remember who they are. ตัว implant และตัว secondary implant และ primary implant นะคะจะเป็นตัวที่ทำให้คนบนโลกเกิดความกลัวที่อยู่ที่จิตใต้สำนึก We are not meant to have subconscious minds at all. คนบนโลกไม่ควรจะมีจิตใต้สำนึกใดๆเลย Normal beings that I co-create with, we've learned over many years to trust each other. The training I went through for this entire lifetime has put me in a position to be able to guide people to see things they either are afraid of seeing or don't remember how to see. ยิ่งที่สกอตทำงานด้วยมาหลายปีเนี่ยนะคะซึ่งสกอตเองจะต้องได้รับการฝึกให้มีความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่เราอาจจะยังเห็นไม่ได้ We were in existence before the lower worlds of time and space were even built in the form of the Atma, the spherical being. เราทุกคนดำรงอยู่ในรูปแบบของ Atma ก่อนที่จะมีการสร้าง lower worlds. I know a lot of people think of their what they call soul as some kind of a transparent physical form. This is not correct. คนบนโลกเข้าใจผิดนะคะบางคนอาจจะเข้าใจว่าจิตวิญญาณของเราเป็นร่างกายใสๆแบบเป็นแก้วเป็นร่างกายทิพย์ Planets and moons and suns and stars are round because they are made in the image of their creators or creator if you wish. ดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เป็นรูปทรงกลมเพราะถูกสร้างมาจากรูปลักษณ์ของต้นกำเนิดก็คือจากพระผู้สร้าง When I say that this is telepathic, I don't mean psychic. It is a pure form of communication between Atmas through the omnipresent power that is out in space that you cannot store negative things in it. ในขณะที่สกอตกำลังพูดเรื่องราวต่างๆเป็นการสื่อสารทางตรงนะคะผ่านพลังงานของพระผู้สร้างซึ่งเป็นพลังงานที่ไม่สามารถมีพลังงานลบใดๆไปอยู่ในสนามพลังงานของพระผู้สร้างได้ When we see a Hubble Space Telescope image of outer space, we see this black everywhere and these little galaxies, billions of them floating in this immensely larger energy field. ในกล้องดูดาวต่างๆถ้าเราส่องไปเนี่ยเราจะเห็นเป็นจักรวาลเวิ้งว้างเป็นความดำมืดนะคะแต่ในความจริงแล้วที่กาแล็กซีต่างๆลอยอยู่ได้อยู่ในสนามพลังงานแสงสีขาวทองขนาดใหญ่ To us, when we're above the Earth's atmosphere, and we'll get into that, why we go out in space, it appears like a white golden light to the Atma everywhere. เดี๋ยวเราจะออกกันไปนอกโลกนะคะซึ่งจะออกไปในสนามพลังงานที่เราจะเห็นเป็นแสงสีขาวทองอยู่ทั่วทุกที่ There are two couples I've introduced to people on Earth. There are many more. Don Tam and Lam Tam are the couple that will be working with you today. มีคู่สองคู่ที่สกอตแนะนำให้คนบนโลกได้รู้จักนะคะแต่คู่ของดอนเทียมและแรมเทียมจะเป็นคู่ที่มาช่วยพี่วันนี้ They are human, but they are not from Earth. They've never lived on Earth. They've never been implanted. They do not have subconscious minds. พวกเขาก็มีร่างกายเหมือนคนเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้เกิดบนโลกนี้พวกเขาไม่เคยถูกฝังด้วย implant และไม่มีจิตใต้สำนึก
What has changed out in the galaxy that the Ceres Agenda book reveals has made it possible for us to meet with such beings who are stationed in our solar system to see to it that Earth people do not destroy themselves. สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะก็คือว่าเราจะได้เจอกับ being ต่างๆซึ่งเขามาช่วยเราในระบบการระบบสุริยะจักรวาลของเราเพื่อไม่ให้โลกหรือคนบนโลกทำลายโลกของตัวเอง On normal planets, the water on the planets, the H2O in the oceans and the rivers glow. บนดาวโลกปกติทั่วไปนะคะน้ำหรือทุกสิ่งบนดาวโลกนั้นจะมีแสงสว่างในตัวเอง because they're charged with the omnipresent hue. It is Earth that has oceans that are depleted. เพราะว่าได้ถูกชาร์จกับพลังงานของคิวนะคะแต่ว่าพลังงานของบนโลกเราเนี่ยถูกทำลายไปทำให้ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง They're charged with the hue around the equator a little bit, but they don't glow, and they should. ในบริเวณเส้นศูนย์สูตรของโลกเราก็ยังมีการชาร์จพลังงานจากฮิวบ้างแต่ว่าไม่มีแสงส่องออกมา The Earth's moon is a dead moon. It does not turn on its axis when it orbits the Earth. It has no oxygen or atmosphere to speak of. อย่างดวงจันทร์ของเราก็เปรียบเหมือนกับเป็นดวงจันทร์ที่ตายแล้วนะคะคือไม่มีอากาศแล้วก็ไม่หมุนรอบเห็นไม่หมุนรอบตัวเอง One of the things that's coming up for this solar system is to fix that broken moon. สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะตอนนี้ก็คือจะมีการซ่อมดวงจันทร์ของเรา In the meantime, many more people around Earth are beginning to have the courage to step forward to go on such journeys, as rarefied as this is. ในขณะเดียวกันนะคะจะมีคนบนโลกที่มีความกล้าหาญมากขึ้นนะคะเพื่อมาออกเจอร์นี่กับเรามากขึ้น I'm very, very grateful that I get to guide you on one of these one-on-one journeys because later when we're doing group implant removal journeys, we don't have time to let people know 3 lifetimes they once had out in the universe. ก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะที่ได้มาช่วยพี่ในการ remove implant ให้พี่แบบตัวต่อตัวเพราะต่อจากนี้ไปเราจะ remove กันเป็นกลุ่มนะคะ Those people will get the same benefit, but beings will work with them assigned to them every night when they're out of their bodies because everybody leaves their body every night. ซึ่งในการ remove แบบกลุ่มทุกคนก็จะได้รับประโยชน์เดียวกันเหมือนกับพี่ทุกประการนะคะเพราะตอนที่พวกเขาหลับตอนกลางคืน being จะมาช่วยพวกเขาทุกคืน Of course, nobody on Earth is trained how to use higher faculties to bring back to Earth to the personality and body they have here what they were doing when they were out of their body. แต่เป็นเพราะว่าคนบนโลกเองไม่ได้รับการฝึกนะคะที่จะนำประสบการณ์ในขณะที่พวกเขาหลับและไปมีประสบการณ์นอกร่างกายกลับมายังร่างกายบนโลกนี้ That is not normal. ซึ่งไม่เป็นเรื่องปกติเลย I know people on Earth in mass population think it is, but it's not. เข้าใจว่าคนบนโลกและจำนวนคนบนโลกส่วนใหญ่เข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติแต่มันไม่ใช่ It is only subconscious, meaning you're not aware of it, fear that's been implanted around your being that keeps people from remembering what they once knew with great confidence long ago. แต่เป็นเพราะว่าจิตใต้สำนึกและเป็นความกลัวที่อยู่ในนั้นนะคะทำให้เราลืมในสิ่งที่เราเคยรู้มาและทำให้เรารู้มาในสิ่งที่เรารู้มาเมื่อนานมามากแล้ว The energy out there that appears black that is really a white golden light is omnipresent. It's a single power. It moves up through the dimensions, past the void that people know of in certain groups, way up into the higher realities back to source itself, where we all came from, including you. ที่อยู่นอกโลกที่เราเห็นเป็นความดำมืดนะคะพลังงานตรงนั้นไม่ได้ดำมืดเลยแต่เป็นแสงสีขาวทองที่ส่องผ่านไปทุกมิติผ่านขึ้นไปยังเหนือดินแดนของความว่างและกลับขึ้นไปสู่พระผู้สร้าง We are meant to be, and the reason we exist as Atmas is to be a conscious, trustworthy co-creator with the source behind all life itself. เราที่เป็นอัตมานะคะหน้าที่ของเราก็คือเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างด้วยความเชื่อใจได้ We come into understanding consciously this process by learning how to respect all life in the grand multidimensional creation, which is required. จากนี้ไปนะคะเราจะเริ่มเข้าใจถึงจุดประสงค์ของการดำรงอยู่เพื่อสร้างสรรค์ต่อทุกสรรพสิ่งด้วยความเคารพ People can't help the way they are on Earth. 8 billion people running around with no memory, making decisions based on subconscious fear. That's the reason the Earth is in the condition it's in right now. เป็นเพราะคนบนโลก 8,000 ล้านคนนะคะต่างก็ถูกมีจิตใต้สำนึกของความกลัวเราจึงทำให้เห็นสถานการณ์ของโลกเป็นเช่นนี้ในปัจจุบัน And this includes leaders of countries, religious leaders, and all the people, plants, animals, everything. Everybody's involved. This work is for the benefit of all life on Earth.
งานที่เรากำลังทำกันอยู่นะคะก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้นำโลกผู้นำศาสนาผู้นำรัฐบาลหรือประชาชนทุกคนบนโลกรวมถึงพืชและสัตว์ด้วยจะรับประโยชน์จากงานนี้ The most highly classified people in the military industrial complex on this planet are not my enemies, and I'm not their enemy. It's good for their families. They don't want to be lying to people anymore. They want to get out of it. ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ Classify หรือทหารทุกคนจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้นะคะไม่ได้เป็นศัตรูกับเราทำเพื่อช่วยพวกเขา They can't get out of it without dropping fear like a lead brick that it is. พวกเขาเนี่ยนะคะเพราะพวกเขามีความกลัวมากนะคะมันถึงไม่สามารถเอาตัวเองออกไปได้ When you imagine someone you love and respect, you're grateful they are in your life. It's a person, a place, or a thing, but something that when you first visualize it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่พี่รักเคารพจะเป็นสถานที่คนสัตว์หรือใดๆก็ตามแล้วทำให้พี่ยิ้มได้ That's all it has to be. นั่นคือสิ่งที่ต้องทำเพียงเท่านั้น When we close our eyes, like you're doing now and I'm doing, Pari does, I'm in the trance state called sleep. My body is asleep. I've learned how to operate consciously beyond it in order to guide you, in order to work with beings from out of town. ตอนนี้นะคะเราทุกคนหลับตาสกอตหลับแพรรี่ก็หลับและพี่เองก็หลับตานะคะเพื่อเราจะอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่าเป็นการสื่อสารทางจิตและสกอตจะเป็นคนนำพวกเราไปนะคะโดยทำงานร่วมกับพี่อื่น No one can remove implants on Earth in Earth's negatively impacted atmosphere. They have primary implants that misdirect them. This is not possible. คนบนโลกไม่มีใครสามารถที่จะ remove implant ได้นะคะเพราะทุกคนบนโลกมีตัว implant แล้วก็มี primary implant มันทำให้ทำเองกันเองไม่ได้ We have to, Earth's atmosphere is impacted and stored the memory of all the things people have done to people, to plants, to animals, to trees, the sun, the sky, the water. In 65 million years since the big dinosaurs were made extinct, it's still recorded in Earth's atmosphere. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบโลกยังบันทึกไว้ด้วยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกไม่ว่าคนทำกับคนกับสัตว์หรือกับพืชหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆย้อนหลังกลับไปสมัยไดโนเสาร์65 ล้านปีก่อนยังถูกบันทึกไว้ที่สนามพลังงานรอบโลก It's not possible for people to remove these things while they have a subconscious mind on Earth. So we have to go out amongst beings that don't have subconscious minds. คนบนโลกเป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่จะ remove ตัวนี้ด้วยกันเองเพราะมันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกเราต้องให้ being อื่นเข้ามา remove ให้เรากันที่นอกบรรยากาศโลก The reason is simple. They were not born on Earth, they don't have implants, and they don't have subconscious minds. เหตุผลที่ being อื่นจะมา remove ให้เราเพราะพวกเขาไม่เคยเกิดบนโลกใบนี้พวกเขาไม่เคยถูกฝังด้วย implant และพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึก I do not remove these implants. My body's on Earth too with everyone else. Although I've recovered from what was done to me that was supposed to be permanent, so I could never recover it. I did it anyway. สกอตเองนะคะไม่ได้เป็นคนที่ remove implant ตัวนี้ให้นะคะแต่ว่าสกอตเองเนี่ยก็ได้รับการทำตัวเองให้สามารถจะ remove ออกได้นะคะ I had to keep this secret. I couldn't tell parents, family, or anybody else for most of this lifetime, and until the hue itself was ready to disclose it to the public. สกอตเองก็เก็บเรื่องราวต่างๆของตัวเองไว้ก็ไม่ได้เปิดเผยให้ทุกคนได้รู้แม้แต่ในครอบครัวนะคะหรือคนรอบข้างจนเมื่อฮิวเนี่ยพร้อมแล้วนะคะถึงส่งผ่านมาเพื่อให้สกอตออกมาให้เป็นสาธารณะ My purpose is to guide people to see things they're either afraid of seeing or don't believe they can see until they become so comfortable with direct experience they begin to see for themselves again. ในส่วนของสกอตนะคะก็คือมาช่วยไกด์คนบนโลกให้ได้เห็นในสิ่งที่พวกเขาลืมเลือนไปหรือให้ได้เห็นในสิ่งที่พวกเขาจำกันไม่ได้ This is about direct experience, your direct experience. นี่คือจะเป็นเรื่องของการมีประสบการณ์ตรงและจะเป็นประสบการณ์ตรงของพี่ If I told all of you about the experiences I went through, the world knew nothing about for all these many decades, you wouldn't believe it anyway, and it wouldn't do you any good telling you about all my experiences. What matters most is you awakening up to your own. คือสกอตไม่เคยได้เล่าเรื่องสิ่งที่สกอตต้องผ่านมาเป็นเวลาหลายสิบปีนะคะที่กว่าจะมาถึงวันนี้นะคะซึ่งถ้าเกิดเล่าให้ฟังออกไปก็คงไม่มีใครเชื่อนะคะทีนี้สิ่งหลักๆก็คือว่าพี่ควรจะมีประสบการณ์ตรงเป็นของตัวเอง So when you imagine someone you respect and love, you're grateful they're in your life, it opens a doorway through the pineal gland, the center of the human brain. เมื่อพี่นึกถึงคนที่พี่รักและเคารพนะคะหรือสิ่งต่างๆเนี่ยก็คือเป็นทำให้พี่ยิ้มได้เป็นการเชื่อมต่อดอร์เวย์กับพี่กับpineal gland ของพี่
This connects a golden white shaft of light between the controlling gland in the center of the brain and you, the Atma, and it begins to wake up the fact that you are a spherical being running a body, not the other way around. เป็นการเชื่อมต่อของต่อมภายในของพี่กับตัวตนกับเป็นเส้นพลังงานที่เชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของพี่ทำให้พี่เข้าใจว่าพี่ไม่เคยเป็นร่างกายนี้เลยแต่เป็นอาตมาตัวตนของพี่มารันร่างกายนี้ Dantiam and Lamtiam are about 6 feet tall, standing beside you. They're projecting a type of human looking form, about 36. Perfectly handsome, perfectly beautiful, standing beside you. The spherical Atma they are hovering above this form they're showing you. ตอนนี้ดาวเทียมกับแรมเทียมมาอยู่ด้านหลังพี่นะคะพวกเขาดูอายุประมาณ36ปีนะคะสูงประมาณ6ฟุตเป็นร่างกายทางพลังงานที่สวยงามแล้วก็มีอาตมาลอยอยู่ในร่างกายทางพลังงานของเขา Dantiam and Lamtiam are also from beyond the Pleiades and Galactic Alliance personnel. ดาวเทียมกับแรมเทียมมาจากดาวลูกไก่นะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรกาแล็กติก They are able to leave their bodies they have since birth. By the time they're 10, they have equivalent of 10 PhDs compared to a person on Earth, photographic memories, and they're telepathic. พวกเขาสามารถที่จะออกมานอกร่างกายเพื่อทำสิ่งต่างๆได้ตอนที่พวกเขาอายุ10 ขวบพวกเขาเปรียบเทียบเหมือนจบเป็นปริญญาเอกเป็น10 ใบนะคะแล้วพวกเขาก็มีภาพความทรงสามารถสื่อสารกันด้วยภาพ He is 35 to 38 years old in appearance compared to a human, somewhere around Chantial's age and Earth years. That's the other couple that guide people. ทั้งคู่อายุประมาณ35ถึง38ปีนะคะหมายถึงตอนเทียมดำเทียมอายุก็ประมาณไล่ๆกับชอนทิวโทนูทิวที่นำไปก่อนนะที่นำคนก่อนหน้านี้ She's about the same age in appearance, somewhere around Tonal Tial's age. He has golden colored eyes, not brown, and she has ruby red eyes that are slightly larger than Earth human eyes. แรมเทียมเองก็อายุประมาณ35ถึง30ปีเหมือนกับโทนูทิวนะคะซึ่งดอนเทียมมีตาสีทองนะคะส่วนแรมเทียมดวงตาออกเป็นสีแดงทับทิม Although they appear to be about 36, they actually have physical bodies that look the same age on a ship that's out in space waiting for us. They know how to get out of their bodies in order to remove implants. This is what they do. พวกเขาเองอายุประมาณ36ปีนะคะแล้วก็มีร่างกายที่แท้จริงของพวกเขานั่งอยู่บนยานนะคะแล้วก็มีความสามารถในการนำตัวร่างกายตัวเองออกมาแบบนี้นะคะเพื่อมาช่วย remove implant ให้ You find yourself daydreaming, just everybody knows how to do that. You imagine going to the store to a job and your body follows. The difference is when we imagine life out in the multiverse, when we go out in space where there's no negative nature, we begin to travel and move and experience the omnipresent power directly. ให้พี่ทำเหมือนกับเวลาที่พี่คิดจินตนาการว่าพี่จะไปซื้อของหรือพี่จะไปทำงานนะคะแต่ตอนนี้พี่จะใช้จินตนาการให้มันกว้างขึ้นก็คือจินตนาการถึงไปอย่างดาวอื่นๆนะคะซึ่งพี่สามารถจะเดินทางไปยังที่ดวงดาวต่างๆหรือมิติต่างๆได้ You, through daydreaming, which is a natural thing you know how to do, are hovering near the ceiling looking at your body with its eyes closed. And you look left and right and realize these two big spheres are floating to the big sphere you are. And they're all three of you are showing each other a body that looks to be about 36, perfect, healthy, handsome, beautiful, right now. ให้พี่จินตนาการเหมือนเวลาที่พี่อยู่บนโลกนะคะพี่ไปตลาดอะไรอย่างนั้นแต่ตอนนี้พี่จินตนาการว่าพี่ลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะแล้วก็จะมีอาตมาของทั้ง3คนน่ะลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่อายุประมาณ36ปีสวยหล่อหมดทั้ง3คนแล้วก็เป็นร่างกายที่สว่างไสวกระชับสมส่วน Everyone who is an Atma, even the 8 billion on Earth, know how to do this. But there's fear subconsciously implanted that keeps them from being able to access the awareness of it. คนทั้ง 8,000 ล้านคนบนโลกสามารถจะทำแบบนี้ได้นะคะคือโปรเจกต์ร่างกายทางพลังงานได้แต่เป็นเพราะว่าคนบนโลกเนี่ยมีจิตใต้สำนึกของความกลัวเลยไม่รู้ว่าเราทำแบบนี้ได้ยังไงหรือจะทำได้ยังไง What Dantiam and Lamtiam do as a service, they keep your secondary and primary implants turned off for this journey so you can begin to see and know this again and get the greatest benefit once we're outside of Earth's atmosphere. ในขณะนี้นะคะดอนเทียมกับแรมเทียมปิดตัว secondary implant กับ primary implant ให้พี่ทำให้พี่สามารถจะเห็นสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นได้
I described for you these two beings that have long hair to their shoulders in Galactic Alliance single form-fitting uniforms. The Galactic Alliance symbol on their chest area, silver galaxy, four-sided golden pyramid with a quartz top. Set above it are three blue stars in triangular formation. ดอนเทียมแลนเทียนนะคะพวกเขาสวมใส่ชุดกาแล็กติกที่มีสัญลักษณ์ของกาแล็กติกอยู่ที่หน้าอกขวาเป็นรูปกาแล็กซี่สีเงินพีระมิดสีทองและยอดเป็นควอร์ตซ์แล้วก็มีดวงดาวสีน้ำเงินอยู่บนยอดพีระมิด3 ดวง The next thing you know, you're at 10,000 meters in the atmosphere, and they're still hovering beside you. You can look right down through the roof of where you live and see your body with eyes closed, hovering above your body near the ceiling. You're in both places at the same moment. ตอนนี้พี่ลอยไปอยู่ที่10,000 เมตรนะคะแล้วพี่ก็ก้มลงมามองที่เพดานห้องของพี่ก็ยังเห็นร่างกายแอตมาของพี่ลอยอยู่เหนือร่างกายแล้วก็ทั้งคู่ยังอยู่ข้างๆพี่อยู่ทั้งสองที่พร้อมกันในเวลานี้ This is a much higher form of travel amongst the universe than out of body travel. นี่คือเป็นการเดินทางที่ออกนอกร่างกายนะคะที่เป็นความมันเป็นความสามารถที่เพิ่มสูงขึ้น Because we are multidimensional capable beings as the spherical Atma that we are. เพราะแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราสามารถจะอยู่ได้ทุกมิติหรือไปหลายที่พร้อมกันได้ Bodies come and go. If you put a hydrogen bomb under an Atma, it wouldn't do a thing to it at all. ร่างกายนี้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะคะแต่ว่าที่แอตมาของเราไม่ว่าจะใส่ระเบิดนิวเคลียร์หรืออะไรก็ไฮโดรเจนระเบิดไฮโดรเจนต่างๆเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถทำในแอตมาได้ What makes up the Atma is non-nuclear, non-atomic energy that comes from the source. We've always been this. We were at the beginning before the lower worlds of time and space were even built. You were there as well. แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะไม่ได้สร้างจากพลังงานนิวเคลียร์หรืออะตอมใดๆแต่เป็นพลังงานที่สร้างมาจากของพระผู้สร้างเป็นพลังงานที่เป็นเดียวกับของพระผู้สร้างก่อนที่จะมีสร้าง lower world I recognize you. Seems like all the Thai people I've met are familiar to me from other lives out among the stars long before this life on Earth. ก็รู้สึกคุ้นเคยกับพี่นะคะเหมือนกับคุ้นเคยกับคนไทยคนอื่นๆนะคะว่าได้รู้จักกับพี่เนี่ยเมื่อบนดาวอื่นๆเนี่ยมานานมาแล้วมากแล้ว It is a pleasure for me to serve in this way. ก็รู้สึกว่ารู้สึกพึงพอใจที่ได้มาช่วยพี่ในการทำงานแบบนี้ Next thing you know, you're in outer space. You're standing in a circle of beings around Ambassador Turelian. In the distance is planet Earth with its polar ice caps and its oceans and land. Its barren moon with no atmosphere, orbiting the planet without turning on its axis. ตอนนี้นะคะพี่มาลอยอยู่ในวงล้อมอยู่รอบๆทอร์เรียนนะคะแล้วพี่ก็จะเห็นดาวโลกของเราที่มีทวีปมีมหาสมุทรมีขั้วน้ำแข็งแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองเนี่ยหมุนรอบโลก The first thing we notice out here is that the energy that appears black in a Hubble Space Telescope image is a white golden light everywhere because the Atma can see into higher frequencies than human eyes on Earth can see. สิ่งแรกที่พี่จะเห็นตอนนี้นะคะที่เวลาที่เรามองจากกล้องดูดาวเราจะเห็นอวกาศเป็นสีดำมืดแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างคือเป็นแสงสีขาวประกายทองซึ่งแอตมาสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆสีแสงต่างๆได้ The Atma can hear the sound the universe makes in the physical universe, which sounds like soft rumbling thunder, but it's not frightening. There's no lightning. It's uplifting. It's all around us. แอตมาสามารถได้ยินเสียงของการสร้างสรรค์ของโลกทางกายภาพนะคะก็คือเป็นเสียงฟ้าร้องซึ่งเป็นเสียงฟังแล้วช่วยทำให้เรารู้สึกว่าพลังงานของเราสูงขึ้นไม่ได้เป็นเสียงที่น่ากลัวอะไร Turelian is 18 foot tall. He's showing you a body form he once had. It looks human, about 36, young adult, big Atma hovering above it, dressed in a single white gown, ears like an elf, big blue, larger than human eyes, long, slightly wavy blonde hair to his shoulders. He's holding his fists up with two thumbs up, and there's a golden light around them, brighter than the hue around us. ทาราเลียนแสดงร่างกายที่พวกตอนที่เคยยังมีร่างกายทางกายเนื้ออยู่นะคะสูง18 ฟุตนะคะแล้วก็ดวงตาสีน้ำเงินหูแลมนิดหน่อยผมบลอนด์อยากเป็นสีทองสวมใส่ชุดกราวแล้วเราก็จะเห็นเป็นแสงสีขาวทองเนี่ยเบาอยู่ที่ล้อมรอบนิ้วโป้งของทาราเลียน He's showing you a body form the Say race once had over 1 billion years ago before they immortalized them in a very special way. ทาราเลียนแสดงร่างกายของเซเรให้เห็นนะคะตอนที่มีอายุเมื่อประมาณ1,000 กว่าล้านปีมาแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเก็บเป็นร่างกายให้เป็นอมตะไปแล้ว
The Sayres did not evolve in our galaxy. They evolved many galaxies away. Long ago, they have 12-stranded DNA. They are human. We get our human 2-stranded DNA from them. เซเรไม่ได้อยู่ในกาแล็กไม่ได้วิวัฒน์ในกาแล็กซีของเราแต่ว่าอยู่ที่วิวัฒน์จากกาแล็กซีอื่นที่อยู่ไกลออกไปนะคะพวกเขามี DNA 12 สายและพวกเราเองก็มี DNA 2 สายได้มาจากเผ่าของเซเร They basically just took the bodies and dematerialized them and stored the DNA pattern in one of the teardrops in the golden layer around the white core of the Atma. So whenever they need to use a body, they draw on the omnipresent hue, manifest it to carry out a mission like he's doing now. Then he puts it away. They do not have the burden of pushing around a physical body, feeding it, or having it go to the bathroom. สิ่งที่เซเรทำนะคะก็คือเก็บรูปของแพทเทิร์นของ DNA ของพวกเขาไว้ในหยดน้ำหยดหนึ่งนะคะที่อยู่ใกล้ๆกับแกนกลาง Energy ของพวกเขาเมื่อเขาต้องการที่จะใช้ร่างกายก็คือไป manifest ดึงจากสนามพลังงานของฮิวเพื่อปรากฏร่างกายทางพลังงานอย่างที่เราเห็นกันตอนนี้โดยที่พวกเขาไม่มีข้อจำกัดในการใช้ร่างกายทางพลังงานใดๆเลย Above this physical form is the big spherical Atma we call Ambassador Turelian of the Sayres. Above him are Etta and Din. They are Drens, silica-based creatures, master teachers, but they are not human. เหนือร่างกายทางพลังของทอร์เรียนก็คือเป็นแอตมาตัวตนที่แท้จริงของทอร์เรียนเหนือขึ้นไปก็คือเอตตาเด่นพวกเขาก็คือเป็นมาสเตอร์ They're about 3 feet long from the tip of their cute snouts to the tip of their tail. They're standing on strong hind legs with a big toe and little toes and thumb and fingers like a human. Kind of a pale green body, big bulbous blue eyes. Their tails glowing like crystal opal in bright sunlight from the root to the tip, and they're standing upright on their hind legs. ทั้งคู่เอตตาเด่นนะคะมีความยาวจากปลายจมูกถึงปลายหาง3 ฟุตมีสีผิวเป็นเขียวอ่อนนะคะทั้งมือและเท้าของเขาลักษณะเป็นคนยืนด้วย2 ขาดวงตากลมโปนออกมาสีน้ำเงินหางของเขาเนี่ยคือเป็นแสงออกใสๆเวลาเจอแสง They're floating here in space, showing you a non-physical energy projection of the bodies they actually have on the other side of the galaxy, on planet Oceania, where Master Opellum comes from. I will describe him in a minute. พวกเขาก็คือลอยอยู่ในอวกาศนะคะโดยใช้ร่างกายทางพลังงานซึ่งพวกเขามีร่างกายอยู่ที่แท้จริงนะอยู่ที่ดาวโอเชียนาซึ่งเป็นดวงดาวที่อยู่ที่เดียวกับโอเพลัมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติม They're silica-based, means their DNA is made of silica, not carbon, like humans. ทั้งคู่นะคะมีร่างกายเป็นซิลิกาเบสไม่ใช่คาร์บอนเบสเหมือนคนบนโลก They evolved naturally with the ability to defy gravity and fly through the air on their planet. พวกเขาสามารถที่จะลอยขึ้นมานะคะลอยต้านแรงโน้มถ่วงได้บนดวงดาวของเขา And they're showing you youthful bodies the way they actually look on that planet. This is an energy projection like the one you're showing everybody here that's perfectly handsome, about 36, hovering in front of the spherical being you are. ร่างกายของเอตตากับเดนที่เราเห็นตอนนี้นะคะก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานซึ่งโปรเจกต์ออกมาจากแอตมาของเขาซึ่งเขามีร่างกายที่แท้จริงอยู่ที่ดาวของเขาเหมือนกับที่พี่นะคะโปรเจกต์ร่างกายทางพลังงานของพี่ออกมาที่อายุประมาณ36 ปีแล้วก็หล่อเหลา They are endearing creatures. I love them beyond what I can describe. I respect them. They're friends. They're courageous to a fault. They represent the highest faculties of human beings with no fear, better than humans do. They are considered master teachers. ก็รักและเคารพพวกเขาทั้งคู่มากนะคะพวกเขาเป็นคนที่กล้าหาญมากๆนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับคนบนโลกได้เลยนะคะในเรื่องของการไม่มีความกลัวและพวกเขาก็คือเป็นมาสเตอร์ They would die if they had to step in front of a bullet or to save your life. This is how they really are. สำหรับพวกเขาเองนะคะพวกเขาสามารถตายแทนพวกเราได้ Master Opellum is standing around this orbit of beings around Turelian in space, further out in space. He's about 6 feet tall, looks to be about 40, emerald green eyes, jet black hair to his shoulders, a pale blue skin, and wearing a Galactic Alliance uniform as well. มาสเตอร์โอเบรัมยืนอยู่ในวงล้อมของทอร์เรียนที่อยู่ในฝั่งอวกาศสูงประมาณ6 ฟุตนะคะสวมใส่ชุดกาแล็กติกผมเป็นดำคลับผมดำคลับนะคะดวงตาเป็นสีเขียว
He's trim, healthy, holding up his right hand with little webs between his fingers, lifting up his neck so you can see three little slits. They're little gills, really. You wouldn't notice them unless he lifted his neck up. This order of human beings evolved with the ability to breathe underwater or on land. มาโซกระล่ำหุ่นกระชับหุ่นบางสมส่วนนะคะแล้วก็ยกนิ้วมือขวาขึ้นมาเราจะเห็นเว็บนะคะแล้วก็เงยหน้าให้เราเห็นที่ใต้ข่างคอเนี่ยจะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นเหงือก3 อันนะคะขึ้นมาเล็กๆเป็นคือทำให้เรารู้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่สามารถจะหายใจได้ทั้งบนบกและใต้น้ำ The body he's showing you actually exists on Oceania. It's on the other side of the galaxy. It's mostly water covered, 4 times bigger than Earth. Atma didn't come from that world as well. มาสเตอร์โอเพลัมนะคะมาจากดาวที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซีของเราคือคู่ขนานที่3เราเรียกว่าดาวโอเชียนาซึ่งเอทาเด่นก็มาจากที่ดาวนี้เช่นกัน Mastropelam actually helped bring into existence the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds located on planet Zetronomy 1 near the galactic core of this galaxy over 500,000 years ago. มาสเตอร์โอเพลัมเป็นผู้ที่ช่วยในการก่อตั้งให้พันธมิตรดวงดาวเสรีแห่งกาแล็กระหว่างมิติแห่งกาแล็กซีเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 500,000 ปีก่อนอยู่ที่ดาวเซตรานามานวันใกล้กับแกนกลางกาแล็กซี On that planet where he has a physical body, it's actually this age. It's been immortalized in the way that the telomere on their 4-stranded DNA does not shrink when the cells divide like it does with 2-stranded DNA with people on Earth. สำหรับในของที่ดาวของมาสเตอร์โอเพลัมเนี่ยนะคะเขามีการทำร่างกายให้เป็นอมตะแล้วก็ทำให้เทโลเมียร์เนี่ยไม่มีการหดสั้นนะคะเมื่อเซลล์มีการแบ่งตัวแต่เซลล์ของคนบนโลกเมื่อเซลล์มีการแบ่งตัวมันจะหดสั้นลง The telomere, when it doesn't shrink, means you don't age. เทโลเมียร์เมื่อไม่มีการหดนะคะหมายความว่าเราจะไม่อายุสั้นเราจะไม่แก่ Master Ramu is near the Earth in the circle around beings about 6 foot tall, maroon-colored robe, simple rope for a belt, sandals, swarthy, curly, short-cropped black beard and hair, coal-black eyes, swarthy skin. You'd think he was Tibetan, but he's not. มาเชรามูนะคะอยู่ฝั่งเดียวกับทางโลกนะคะสูงประมาณ6 ฟุตนะคะใส่ชุดโรบเป็นสีออกเป็นแดงนะคะแล้วก็สวมเหมือนรองเท้าแตะนะคะแล้วก็สวมเป็นเชือกที่เป็นเข็มขัด These beings, Master Ramu, Master Opelum, Masters at Dinner, are revealed in the Parallel Time Trilogy books, starting with the Emerald Doorway. มาสเตอร์รามูมาสเตอร์เบลลัมหรือเอทาแอนเดนนะคะเราจะหาดูภาพหรือหาอ่านได้จากหนังสือ The Emerald Doorway ซึ่งจะมี3 เล่มจบเริ่มจากหนังสือ The Emerald Doorway The very clear illustrations of them are revealed in that book, including มี Atma. ภาพที่ชัดเจนเกี่ยวกับพวกเขานะคะอยู่ในหนังสือนี้ So even if you can't read the book, you can see what these beings look like. It can be very helpful. ถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะแต่ว่าในหนังสือนี้จะมีภาพของ being ต่างๆทำให้เราเห็นได้ Dantiam and Lamtiam are standing beside you. I'm a little bit further to the right in this circle. Pari's a little further to the left. And they're turning you around to look out in space between the Earth and the Moon, and you see the white golden light everywhere that galaxies float in. ตอนนี้เราอยู่ในวงล้อมนะคะดูที่สกอตยืนออกไปทางฝั่งขวาในทางอวกาศส่วนแพรรี่ยืนออกไปขยับออกไปทางฝั่งซ้ายนะคะแล้วก็ดอนเทียมแรมเทียมยืนอยู่ประกบพี่ตอนนี้เขาให้พี่หันกลับไปนะคะเพื่อเห็นระหว่างดาวโลกกับดวงจันทร์เนี่ยจะมีแสงสีขาวทองอยู่ทุกที่เลย They have you look at the Earth and you can see the electromagnetic field. You can Google and see what it looks like. Coming out the South Pole, going the North Pole, and it surrounds way outside the spherical Earth itself. พี่จะเห็นสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่รอบโลกนะคะหรือว่าพี่จะไปเซิร์ช Google ดูก็ได้นะคะเราจะเห็นว่าสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าจากขั้วใต้ลงมาล้อมไปที่ขั้วเหนือนะคะ Then you realize when you're looking up at the Atma, remember you have this physical form with eyes, it's made of pure energy, it looks human. You're looking up at the Atma you are, and you see the same field surrounding it way outside the outer layer, just like the one that surrounds the Earth. เพราะว่าร่างกายทางพลังงานของพี่เนี่ยมีตาที่สามารถมองเห็นได้นะคะพี่เงยหน้าขึ้นไปมองแอตมาและพี่จะเห็นสนามพลังงานรอบๆแอตมาเหมือนกับสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบโลก
The same type of big field. It's not like the aura people think on Earth with thin colors near your skin. It's a big field of energy that looks just like the one around you and the one around the Earth. It surrounds your physical body. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดใหญ่นะคะไม่ได้เป็นสนามเล็กๆเหมือนที่เราเข้าใจว่าเป็นพลังงานออร่านะคะแต่สนามพลังงานที่อยู่รอบๆตัวตนที่แท้จริงของเราขนาดใหญ่นี้เหมือนกับสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบโลกของเรา This is important because implants are out in that field of energy, not in the Atma. They can't be implanted there. They're not in the body, not in the brain. They are out around in an energy field that surrounds you. Implant นี้ก็คือถูกฝังอยู่ในสนามพลังงานนี้นะคะไม่ได้ฝังอยู่ในร่างกายหรือในสมองของเรา Subconscious means you're not aware of what's in that field. จิตใต้สำนึกนะคะก็คือหมายความว่าพี่ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในสนามพลังงานนี้บ้าง Then they're turning you around to look out in space between the Earth and the Moon, and you see a single scout class ship 30 feet in diameter hovering there. แล้วพวกเขาก็พาพี่นะคะไปดูว่าระหว่างดวงจันทร์กับโลกเนี่ยเราจะเห็นยานบินที่มีขนาด30ฟุตเนี่ยลอยอยู่ It has a pale blue antigravitic light around it. It's kind of a blue-gray metallic ship, 3 semi-spheric or half-sphere shaped pods on the bottom, and you can see right through the hull because you're an Atma. ยานลำนี้นะคะตัวเป็นโลหะคล้ายๆสีน้ำเงินเทาแล้วก็มีแสงสีฟ้าอ่อนคลุมยานเป็นพลังงานต้านแรงโน้มถ่วงใต้ยานจะเป็นรูปทรงกลม3อันเนี่ยติดอยู่ที่ใต้ยานพี่ที่เป็นตัวตนของพี่คือแอตมาสามารถจะมองทะลุวัตถุต่างๆได้ก็มองเข้าไปในยาน We are made of energy from the source, far above what people know of as the void, far up higher than that, and it is indestructible. เราเองก็คือเป็นพลังงานที่สร้างมาจากพระผู้สร้างนะคะที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปสูงๆตรงนั้นนะคะ It's not made of atoms or molecules or DNA. It's the energy of the universe that supports such things. ไม่ได้สร้างมาจากอะตอมหรือโมเลกุลอะไรนะคะแต่เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างที่ทำให้ทุกสิ่งน่ะดำรงอยู่หรือลอยอยู่ในมิติต่างๆได้ You see 4 couples inside that galactic scout craft, stationed in our solar system with other craft. They are here to keep Earth people from destroying themselves. เราจะเห็นคน4คู่นะคะอยู่บนยานลำนี้นะคะซึ่งพวกเขานี่แหละค่ะที่เป็นคนที่ช่วยให้โลกเนี่ยให้คนบนโลกไม่ทำลายดาวโลกตัวเอง You can see a couple is apparently shoulder to shoulder asleep in a lounge in the back of the craft. The other 3 are standing behind a semicircular control console with faceted, luminous, multicolored crystal controls. เราจะเห็นคน1คู่นะคะนั่งไหล่ชนหลับอยู่หลังยานนะคะส่วนอีก3คู่ยืนอยู่หลังแผงควบคุมรูปครึ่งวงกลมนะคะที่มีปุ่มคริสตัลต่างๆส่องแสงขึ้นมา You can see the interior of this craft illustrated at the website at paralleltime.com under the books link. You could also see this illustrated in the Emerald Doorway book. ที่จะเห็นยานต่างๆเหล่านี้ได้ที่เว็บไซต์ paralleltime.com นะคะไปหาภาพประกอบแล้วก็หรือจะหาดูได้จากหนังสือ The Emerald Doorway ก็ได้ Make no mistake about this. This is telepathic. This means this communication is not information. It's experiential. You won't forget it. การสื่อสารนี้นะคะไม่ได้เป็นข้อมูลนะคะแต่ว่าเป็นการสื่อสารกันทางตรงเราเรียกสื่อสารทางจิตฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่จะยังจำเรื่องราวตรงนี้ได้ The energy coming down through Sat Nam, I'll describe him way up above Et and Din. He's standing there in space with 2 gold bracelets on his upper arms, bare-chested, very strong, white tunic dress from his waist to his bare ankles, and he's just standing there. He has kind of a brown-colored skin, bronze skin, looks to be about 36, gold eyes, not yellow, golden glowing, and he's just observing what we're doing. เราจะเห็นนะคะสัตว์น้ำที่ลอยอยู่เหนือเอท่ากันเดนนะคะที่แขนด้านบนทั้ง2ข้างเป็นกำไลทองก็คือเป็นกล้ามเป็นมัดๆเลยนะคะแล้วก็หน้าอกเปลือยเปล่าใส่เหมือนชุดกระโปรงกรองตั้งแต่สะโพกลงมาถึงเท้าศีรษะล้านดวงตาเนี่ยเป็นสีทองที่ส่องสว่างออกมากำลังคอยมองสังเกตการณ์พวกเรา Above him is a vortex of golden white light that goes up to way up, and you can see a pale blue void of energy. That's the void people think of as the realm of the Supreme Being. It is not. It's a barrier of pure hue between the lower worlds of time and space and the upper pure positive worlds above it, which have no negative nature.
เหนือสักน้ำขึ้นไปเราจะเห็น vortex นะคะที่ตรงปลายของ vortex เราจะเห็นเป็นแสงสีออกเป็นฟ้าอ่อนๆเป็นเหมือนกับเป็นดินแดนตรงนั้นนะคะซึ่งคนบนโลกเข้าใจว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่พระเจ้าหรือพระผู้สร้างอยู่ซึ่งไม่ใช่อยู่พระผู้สร้างไม่ได้อยู่ตรงนั้น The energy of a golden white light that's a bit brighter than the hue in space in the physical universe is coming down through that vortex, through him, through Turellian, through his closed fist with his thumbs up, and he's putting an oval field of light around us that's a brighter form of direct hue than the space energy is around us. พลังงานฮิลแสงสีขาวทองซึ่งสว่างกว่าพลังงานที่อยู่รอบนอกถูกส่งมาผ่าน vortex ผ่านซัดนามมายังทอร์เรียนมายังมือของทอร์เรียนที่เป็นกำปั้นแล้วก็ชูนิ้วโป้งขึ้นมานะคะแล้วก็ส่งออกมาก็คลุมพวกเราเอาไว้เป็นแสงสว่างจ้ากว่ารอบนอกเป็นวงรี Tantiam and Lamtiam are now moving your physical appearing form towards the Atma you see hovering above you. You can see a triangle grid connected by a beam of light that surrounds the outside of the outer layer of the Atma. It's in the electromagnetic field, always about 2/3 of the way out. พี่มองไปที่แอดมาที่สนามพลังงานนะคะพี่จะเห็นเหมือนเป็นตัววงรีแสงสีขาว3อันแล้วก็มีเส้นแสงสีขาวเนี่ยที่อยู่ในตัวถูกฝังเอาไว้ที่2/3ของในสนามพลังงานเป็นรูป Dantium สาม and, เหลี่ยม Dantium and Lamtium are Galactic Alliance personnel, very well trained. They look to be about 36 and have bodies that age on their planet, but they are 250 to almost 350 years old compared to an Earth human. ดอนเทียมกับแลนเชียนได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีเพื่อช่วยคนบนโลกเอาremove implant ออกพวกเขาอาจจะดูเหมือนอายุ36ปีแต่อายุพวกเขาก็คือ250กว่าปีจะเกือบ300ปี They do not have subconscious minds. We are not meant to have one. They're artificial. They don't have implants. They were never born on Earth. They remove secondary implants. พวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกและพวกเขาไม่เคยถูกฝังด้วย implant นะคะพวกเขาจึงมาทำหน้าที่ช่วยในการ remove implant ให้กับพวกเรา I do not take credit for this on Earth. They do it. สกอตไม่ต้องการเครดิตอะไรจากงานนี้นะคะเพราะว่าพวกเขาเป็นคนทำ They're kind, wise. By the time they're 10, they have the equivalent of 10 PhDs to a person on Earth. They're much older, live much longer lives than people on Earth. พวกเขามีเมตตานะคะแล้วพวกเขาก็มีความรักให้กับพวกเรานะคะตอนพวกเขาอายุประมาณ10ปีเนี่ยเปรียบเหมือนกับพวกเขาจบปริญญาเอก10ใบ And you realize that the beings standing beside you in space, Dantium and Lamtium, are the ones that have the sleeping bodies on the ship. They had to leave those bodies and come up here to go into this electromagnetic field that surrounds the Atma in order to remove these diabolical implants. พวกเขาเป็นคนฉลาดนะคะและพี่ก็จะเห็นว่าร่างกายทางกายเนื้อที่แท้จริงของเขานั่งหลับอยู่บนยานนะคะพวกเขาต้องออกมานอกร่างกายก็คือมีร่างกายทางพลังงานออกมานอกร่างกายของพวกเขาเพื่อมาช่วยพี่ remove implant ที่สนามพลังงานรอบแอตมาของพี่ The same three implants, they look like oval foot wide spheres of light connected by a white beam of energy in a triangle pattern around the outside of the Atma you are. Same one as in the electromagnetic field that surrounds your physical body on Earth. You don't want ตัว them. ตัว implant 3ตัวนี้นะคะมันก็จะลักษณะเหมือนกันคือเป็นวงรีสีขาวประมาณ1ฟุต3อันแล้วก็เป็นเหมือนกับมีเส้นแสงเชื่อมต่อกันอยู่ในสนามพลังงานประมาณช่วง2/3ของสนามพลังงานของพี่ Primary implant is a pyramid-shaped device with a quartz crown. It looks beautiful. It's up in the north pole of the Atma above it and one pointing down the south pole of the Atma. They are turned off. Those are a real experience of your murder and death and torture will put you on Earth with no memory. Takes a little more work to explore those. ตัว primary implant ถูกฝังไว้ตรงขั้วเหนือและขั้วใต้ในสนามพลังงานรอบๆตัวตนที่แท้จริงของพี่ โดยเป็นรูปพีระมิดนะคะเป็นยอดควอร์ตด้านบนปลายแหลมชี้ขึ้นด้านล่างปลายแหลมชี้ลง และที่ตรงนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่พี่ถูกฆ่าตายอย่างทรมานมาจริง When the secondary implants are gone, the effect is that they're hiding wondrous lifetimes you had out in the cosmos, far more advanced, far higher genetic forms of human than you have now on Earth. ๆ ตัว secondary implant นะคะเมื่อถูกเอาออกไปเนี่ยนะคะพี่ก็จะเห็นเรื่องราวที่พี่เคยมีชีวิตอยู่นะคะว่าพี่เคยมีชีวิตที่วิวัฒน์และเจริญมากแค่ไหน
The secondary implants, although have artificial torture and death and intimidation in them, keeping you from reviewing these lives, they are not your experiences, they are implanted. ในตัว secondary implant ก็มีโปรแกรมของความตายความป่าเถื่อนต่างๆที่ถูกฝังเอาไว้กับประสบการณ์ของพี่อันสวยงามนะคะมันถูกฝังเอาไว้นะคะเป็นโปรแกรม When Dantam and Lamtam remove them, you will still have the memories of these lives. They're recorded in the Atma, just turned off. But you'll have access to them. But the secondary implant, once gone, cannot be implanted in you again. It's gone permanently. เมื่อพี่ได้รับการ remove ตัว secondary implant ออกไปแล้วเนี่ยนะคะความทรงจำของพี่เนี่ยจะยังอยู่นะคะเราเพียงแต่เอาโปรแกรมตัวที่ทำให้พี่จำอะไรไม่ได้หรือความโปรแกรมต่างเอาออกให้ This gives you the ability to have even more courage like what you've shown. To be able to step forward and come here means you had primary and secondary implants already in you that should have kept you from coming here. But you did it anyway because you've always had mastery over negative things. But you have been made to fear and doubt this long ago. จากนี้ไปพี่ก็จะเห็นมีประสบการณ์ในการเห็นและความกล้าหาญมากขึ้นซึ่งพี่เองก็มีความกล้าหาญมาก่อนอยู่แล้วนะคะทั้งที่พี่รู้ว่ามีตัว secondary implant กับ primary implant แต่พี่ก็ยังเอาตัวเองมาเอาตัว secondary implant ออกเพราะว่าพี่เอง Atma เป็นความมีความกล้าหาญเป็นตัวตนที่แท้จริงเราไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว There's only one thing any being on any planet running any body has to give up to have freedom, and that is fear. It's an artificial emotion, it's not a real human emotion. It's diabolical, it's implanted in people. They don't even know it's there. การมีอิสระที่แท้จริงของพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะก็คือการทิ้งไอ้ความกลัวออกไปนะคะเพราะมันเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ This means leaders of Earth, religious leaders, all the people, all the plants, all the animals, this whole thing means that it's being misdirected from subconscious fear. If people make decisions based on fear, they are always wrong. That's why Earth is in the condition it's in now. หมายความว่าคนบนโลกทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้รัฐบาลผู้นำศาสนาหรือประชาชนคนบนโลกต่างๆต่างก็ถูกผลมาจากตัวเราเรียกว่าความกลัวจากจิตใต้สำนึกทำให้เราตัดสินใจหรือทำอะไรผิดพลาด So this work is for the benefit of all life on Earth. It's also for classified people, military people, rulers, people, animals, plants, everything. ดังนั้นงานนี้นะคะจึงเป็นงานที่จะช่วยทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็น classified คนเดินดินทั่วไปผู้นำรัฐบาลผู้นำโลกทุกคนทุกสิ่งจะได้รับประโยชน์จากงานนี้ Dantam and Lamtam are now moving the physical form that looks human up to this Atma that you are, into the electromagnetic field, out to the first secondary implant that's about 2/3 of the way out in the field, just below the equator of your being. And they're moving you right up to it. And then their hands are under it, one female, one male, palms up, and they're moving it into your face. And you go into this experience. ดอนเทียมกับแรมเทียมนะคะพาพี่เข้าไปในใช้ร่างกายทางพลังงานพาพี่เข้าไปในสนามพลังงานที่อยู่รอบแอตมามันอยู่ล่างคือเราแบ่งแอตมาเป็นครึ่งหนึ่งนะคะแล้วมันอยู่ล่างข้างมาตรงข้างล่างนิดหนึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยใช้มือของเขาแต่ละข้างดึงออกมาให้พี่เห็นตรงหน้า You are standing beside a captain of a large cylindrical spaceship, and it's a kind of oval shaped. You can see an illustration of it in the Emerald Doorway. And you're on one of these ships approaching Earth over 100,000 years ago. I knew you. พี่กำลังยืนอยู่ข้างเหมือนกับว่า Admiral นะคะที่ยืนอยู่ข้างๆพี่นะคะผู้บังคับบัญชายานแล้วก็ยานลำนี้เป็นยานทรงกระบอกซึ่งพี่สามารถดูได้ในบทคล้ายๆหนังสือหน้าปก The Series นะคะพี่กำลังเดินทางเข้ามาโลกเมื่อประมาณแสนกว่าปีก่อนซึ่งสกอตบอกว่าสกอตรู้จักพี่ You're also a fighter pilot. You might call them that. It's Galactic scout craft you would pilot. I was. Others I knew were. And we were heading to Earth at that time on a mission. ซึ่งพี่เองก็เหมือนกับเป็นกัปตันยานบินนะคะเราเรียกว่าเหมือนกับยานลูกหรือยานประจำการอะไรประมาณแบบนี้นะคะซึ่งสกอตในเวลานั้นก็เป็นกัปตันก็คือบินยานต่างๆก็มีกลุ่มเนี่ยที่บินยานก็คือมีภารกิจที่จะทำให้กับโลก You were not from Earth. ที่ไม่ได้มาจากโลก You were human, but not from Earth.
พี่ก็เป็นคนแต่ไม่ได้มาจากโลก Atma and Din I first met as master teachers the Drens over 100,000 years ago at this time period. เอท่าแอนเดนซึ่งเป็นมาสเตอร์เนี่ยนะคะซึ่งสกอตได้รู้จักก็รู้จักในช่วงเวลาช่วงตรงนี้ Whatever happened to us since then, for some reason, put us on Earth with no memory now. ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้นนะคะก็ทำให้เรามาเกิดบนโลกใบนี้โดยที่จำอะไรกันไม่ได้ณเวลานี้ People do not come to Earth to run bodies unconscious voluntarily. คนบนโลกไม่ได้อาสาสมัครมาเกิดบนโลกโดยที่จำอะไรไม่ได้ The last great war in our galaxy ended 500,000 years ago. Some diabolical beings have been running around, sneaking around, grabbing up people, killing them, implanting them, stuffing them on their bodies on Earth. That's been recently stopped. Actually, it was stopped 25 years ago. สงครามอวกาศที่เกิดขึ้นนอกโลกเมื่อ 500,000 ปีนะคะมันจบไปแล้วแต่ยังมีไทรันต์เนี่ยที่พวกเขาคอยละเมิดสัญญาคอยจับคนฆ่าคนหรือทรมานคนต่างๆแล้วก็มาใส่ไว้บนโลกนี้นะคะแต่ว่าเหตุการณ์ต่างๆนั้นมันถูกหยุดไปแล้วอย่างถาวรเมื่อ 25 ปีก่อน Standing beside this captain, there's an admiral in the background. You're looking out these curved observation windows, and you're seeing a series of scout craft forming two triangular formations heading into a particular mission to find a very negative being. So you were there. You can see some of how this looks in the illustration in the Emerald Doorway book. คือพี่ยืนอยู่ข้างๆ Admiral เนี่ยไม่แน่ใจเป็นนายพลหรือเปล่านะคะพี่กำลังมองออกไปที่นอกกระจกนะคะเราจะเห็นยานลูกยานเขาเรียกอะไรยานประจำการยานลูกฟอร์มตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมน่าจะมีอยู่2ขบวนนะคะเพื่อจะเข้าไปเหมือนกับดินแดนของศัตรูอะไรสักอย่างหนึ่ง Even if you can't read it, put it under your pillow at night and ask for assistance from the beings you're being introduced to here, and more will unfold. พี่สามารถดูได้จะอ่านได้จากหนังสือ The Emerald Doorway กลางคืนนะพี่อ่านไม่ได้นะคะพี่เอาวางไว้ใต้หมอนแล้วขอให้ being ต่างๆเข้ามาช่วยเปิดเผยความจริงให้พี่ได้รู้ The parallel time trilogy, The Emerald Doorway, Guardians of the Ancient One, Journey to the Center of the Universe, the third one, is not a journey to the center of the physical universe. ก็คือหนังสือ3 เล่มนะคะ The Emerald Doorway Guardians of the Ancient One แล้วก็ Journey to the Center of the Universe ไม่ได้หมายถึงว่าจักรวาลนี้นะคะแต่ว่าเป็นการกลับไปสู่พระผู้สร้าง It's about Galactic Alliance involvement 100,000 years ago in our solar system. พันธมิตรกาแล็กติกได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงโลกต่างๆเหล่านี้เมื่อตั้งแต่แสนปีก่อน We were there. เราอยู่กันที่นั่น I've known Etta and Din for over 100,000 years. สกอตรู้จักเอธาเดนมากว่าแสนปี The Sayers agenda was written to introduce Ambassador Trellian and to show people what is taking place that's changing out in the galaxy that can affect this world so it does not end up destroying itself. หนังสือ The Series Agenda นะคะก็คือเป็นการแนะนำ Ambassador Trellian นะคะเพื่อให้เห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโลกที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับโลก New face comes out of this oval sphere, this implant. Dantium and Lamtium are now touching it with their index fingers, and they ask you to send the hue to it. This comes through Ambassador Trellian, through you, and then it's disintegrated. It shrinks in on itself and vanishes in a puff of violet light. It becomes part of the golden white light around us. อันนี้พี่เอาหน้าของพี่ออกมาจากตัว implant ตรงนี้นะคะและดอนเทียมแหลมเทียมเนี่ยพวกเขาทั้งคู่ใช้นิ้วชี้ไปที่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีแสงฮิวเนี่ยส่องผ่านทอร์เลียนมาแล้วก็มายังตัว implant ตัวนี้แล้วมันก็อันตรธานหายเป็นแสงออกหายไป The memory is not destroyed. That becomes conscious now, not subconscious. The doorway is open for you to explore this further. But the implant, the negative torture, don't look at this will kill you stuff, is gone. ตัวความทรงจำนี้ไม่ได้ถูกทำลายไปนะคะแต่ว่ามันจะเป็นเอา implant ถูกออกให้พี่มันจะเป็น doorway ทำให้พี่เนี่ยเข้าไปสำรวจประสบการณ์นี้ได้มากขึ้น The golden brighter white of the hue that surrounds us through Turelian, then the hue that's in space, is plugged directly into the source. We go on those greater journeys when we go on the group guided journeys, not the implant journeys.
แสงสีขาวทองที่ส่องที่คลุมพวกเราไว้ที่สว่างกว่าแสงสีขาวทองที่อยู่รอบนอกพวกเราเนี่ยแสงนี้เป็นแสงที่ส่องผ่านมาจากพระผู้สร้างโดยตรงนะคะซึ่งเราสามารถจะออก journey ไปยังที่ต่างๆได้เนี่ยเวลาเราออก journey กันเป็นกลุ่ม They're moving you now, Don Tam and Lam Tam, this physical pure form, into this one that's on the right side of this electromagnetic field, two-thirds the way outside of the outer circumference of the Atma. ตอนนี้ดอนเทียมกับลันเทียมพาพี่เอาไปหา implant อีกอันหนึ่งที่อยู่ด้านฝั่งขวาในสนามพลังงาน And they're moving you up. Their hands are under this other one. They're moving it out of your field, and you're moving into it to see what is there. ทั้งคู่นะคะใช้ไปหยิบตัว implant ตัวนี้ออกมานอกสนามพลังงานของพี่แล้วพี่ก็คือลอยไปหาพวกเขาแล้วก็ดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง The beam of light that was connecting these three implant nonsense has been turned off for some time. As you move into it, you realize that you are walking along a spiral path that winds around the base of a blue stone mountain. And there's like a quartz top on this mountain. อ่าพี่เองนะคะก็คือเข้าไปดูนะคะตอนนี้ก็คือพี่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นเส้นเขาเรียกว่า spiral ทางเดินนะคะแล้วก็อยู่บนท่ามกลางภูเขานะคะมีภูเขาล้อมรอบ You're walking around it to an oval white platform that has a fountain in it, and there is a curved doorway like a horseshoe shape that goes into the interior of this mountain. And there are several monks, one male, one female, in a maroon robe and sandals, standing there to greet you. พี่กำลังเดินมาในพื้นที่ที่เป็นวงรีนะตรงกลางเนี่ยก็คือเนี่ยเหมือนกับจะเป็นน้ำพุอยู่นะคะแล้วมันก็จะมีคล้ายๆประตูมิติเนาะอยู่ที่ตรงตัวของช่วงของภูเขาแล้วก็มีพระใส่ชุดเป็นสีแดงเลือดหมูเนี่ยนะคะทั้งหญิงและชายรอเพื่อมาต้อนรับพี่ The Atma is hovering above their heads. When you approach them, you look up as the physical form you have here, and the Atma you're aware of is about to communicate with them. ทั้งคู่นะคะก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขานะคะแล้วพี่และแอตมาของพี่ก็คือกำลังจะคุยกันผ่านทางแอตมา You can see really odd, luminous leaves on these 4-foot high bushes that surround the outside of this mountain. And there's tall fir like blue trees that extend into the distance. And far off in the distance is the long curve of an emerald colored glowing beach. The ocean beyond it is blue green and it's glowing above the foot of the wave, a foot above the waves. ที่มองไปรอบๆเนี่ยนะคะมันจะเป็นทางที่เข้าไปทางภูเขาต้นไม้ใบไม้ต่างๆมันจะใหญ่มากอย่างใบเฟิร์นต้นเฟิร์นนี่ก็ใหญ่และสูงมากนะคะแล้วมองไปไกลๆเนี่ยพี่ก็จะเห็นเป็นชายหาดนะคะแล้วก็น้ำสีเขียวน้ำเงินแล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็คือมีแสงสว่างส่องขึ้นมาลอยขึ้นมาอยู่ในตัวเอง As you approach these two people, you have your hand over your chest. It's in a galactic alliance respect. You do this to each other. You have like a monk's robe on. You're a very advanced being on this planet. This body you have looks to be about 30. Theirs are about the same. And it looks human. It's a little bit of yellow skin, yellowish type skin, blue eyes with green pupils, kind of circular ears. And you're just approaching each other respectfully. พี่เองเนี่ยอายุประมาณน่าจะ30กว่าๆนะคะพี่เองก็ใส่ชุดเหมือนกับเป็นของชุดพระน่ะนะคะแล้วก็ผิวออกเป็นสีเหลืองๆตาสีน้ำเงินตรงกลางเป็นสีเขียวหูเป็นกลมๆหน่อยนะคะแล้วพี่ก็คือกำลังทักทายต่างก็คือมีสัญลักษณ์ของ Galactic ไม่แน่ใจนะคะพี่ก็คือก้มศีรษะทักทายคุยกัน These monks at this time, if you want to call them that, they didn't call themselves that, but they were teachers that showed people how to tune into the omnipresent sound from source. The fountain has a glowing golden white light water coming up out of this kind of a blue scalloped edge stone, and as it comes down, it's glowing. It's a very charged H2O. ทั้งสองคนเนี่ยนะคะเป็นคือเราเรียกเขาเป็นพระแต่ในดาวของเขาไม่เรียกว่าตัวเองว่าเป็นพระนะคะทั้งสองคนน่ะเป็นอาจารย์ก็คือสอนให้พี่เนี่ยมีการเชื่อมต่อกับพลังงานของคิวนะคะโดยที่มีพลังงานส่องมาผ่านทางเหมือนเป็นน้ำพุที่เป็นลักษณะเป็นรูปทรงก้นหอยนะคะมันชาร์จพลังงานอยู่ตรงนั้น I said you're about 30 years old in appearance, but you're over 490 here. พี่
พี่ดูเหมือนอายุ30 ปีแต่อายุจริงพี่ประมาณ490 ปี This lifetime you lived for 6,700 years before you voluntarily moved on. ในช่วงชีวิตนี้พี่อายุได้ถึง 6,700 ปีนะคะก่อนที่พี่จะไปมีประสบการณ์ในร่างกายใหม่ Now, here's the important point. This maroon colored robe has a Galactic Alliance symbol on it. So even though you are a type of advanced teacher being here, you're part of the Galactic Alliance long ago. ในชุดคลุมที่เป็นเหมือนสีเลือดนกเนี่ยนะคะมีสัญลักษณ์ของ Galactic อยู่ด้วยนะคะซึ่งพี่ก็เป็นมาสเตอร์ด้วยนะคะเมื่อนานมาในช่วงชีวิตเนี่ยก็คือพี่เป็นมาสเตอร์ด้วยแล้วก็ทำงานกับ Galactic ด้วย When you look in the horizon, you see three suns. This is a trinary sun system. This planet is bigger than Earth. It has three planetary moons, two of which you can see in the sky in daytime. No polar ice caps. And there are people alive on these worlds. ที่มองขึ้นไปนะคะที่ท้องฟ้าจะเห็นดวงอาทิตย์เป็น3 ดวงนะคะแล้วก็จะเห็นเหมือนดาวโลกหรือที่ว่าเป็นดวงจันทร์นะคะ2 ดวง3 ดวง This planet's called Sarentalin. ดาวนี้ชื่อ say again Sarentalin. Serentalin นะคะ It means basically celestial wonder or doorway. คือถ้าแปลง่ายๆเป็นเหมือนกับเป็นดาวโลกของดอร์เวย์เชื่อมต่อเป็นประตูมิติ If you go in through the cavern opening into the interior of the mountain, it has spiral scientific workstations up inside the hollowed out interior. คือถ้าเกิดว่าเข้าไปในที่ภูเขาเนี่ยนะคะในนั้นก็คือเป็นที่ที่เขาเรียกทำงานเรื่องทางด้านวิทยาศาสตร์อยู่ You have the discipline of an advanced monk here, much more than can be on Earth, but you're also a scientist. คือถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับพี่เป็นพระที่มีวินัยมากนะคะขณะเดียวกันพี่ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วย You were studying not only interdimensional vortex doorway energies, you were studying interdimensional upward doorways too. พี่ไม่ได้แค่ศึกษาในเรื่องของประตูมิติต่างๆนะคะแต่พี่ศึกษาประตูมิติในของมิติที่สูงขึ้นไปด้วย The trinary suns you see, one's a big yellow one, much bigger than our sun, a little bit smaller yellow one further out, and what's called a giant red one, like a giant dwarf. It's much further out, but is older, has less gravity. And this planet circles all three. It's a trinary sun system. ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ของที่นี่นะคะดวงใหญ่สุดก็คือจะเป็นดวงสีเหลืองอีกดวงหนึ่งเล็กลงมาก็คือเป็นสีเหลืองเหมือนกันอีกดวงหนึ่งเป็นดวงเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆดาวเคราะห์แคระสีแดงนะคะแต่ว่ามันเป็นดาวที่อายุเยอะแล้วฉะนั้นแรงโน้มถ่วงมันจะน้อยลงนะคะ And you find yourself pulling out of this white secondary implant nonsense. It's a beautiful life. There was no war. You didn't have conflict. This is a life of much higher IQ and intelligence and genes than you have on Earth. You lived long ago. This was a life on that planet 387,000 years ago. พี่ดึงตัวเองออกมาจากตัว implant ตัวนี้นะคะซึ่งมันเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆนะคะไอ้โปรแกรมต่างๆซึ่งในช่วงชีวิตเนี้ยมันเมื่อ300,000น่าจะ397,000 ปีกว่ามาแล้วซึ่งพี่วิวัฒน์มากๆเลยนะคะ Now, the memory is now conscious of this doorway to this life. You can explore it further. The implant is gone. วันนี้พี่จะสามารถจะเข้ากลับไปดูประสบการณ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะไปสำรวจประสบการณ์เพราะตัว implant เนี่ยมันถูกเอาออกไปแล้ว Now they're moving you around to the back side of the Atma out in space and bringing this physical form up into the Atma, up into the electromagnetic field made of the hue. And they have their hands, palms up, under your hands. And they're having you lift this third implant out yourself, co-creating it. วันนี้จะไปเอา implant ตัวที่3ออกนะคะโดยอยู่ทางด้านหลังของ Atma ทั้งคู่ใช้มือของเขาฝ่ามือของเขามาประคองใต้ฝ่ามือของพี่เพื่อไปช่วยพี่ดึงเอาตัว implant นี้ออกมา As you move into this one, you find yourself spiraling down through a blue and purple cloud cover. You can see binary suns in the distance for this planet and two moons circling it.
พี่กำลังเข้าไปที่ดาวดวงนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับพี่กำลังเขาเรียกว่าหมุนออกมาเป็น spiral ลงมานะคะบรรยากาศก็คือเป็นออกสีน้ำเงินม่วงนะคะเราจะเห็นดวงอาทิตย์2ดวงแล้วก็ดวงจันทร์2ดวง It's located in the same spiral arm that Earth is, which is 2/3 of the way towards the outer area of it. But it's little less than a third towards the galactic core. ที่ตรงนี้นะคะอยู่กับแขนจักรวาลแขน Spiral Arm เดียวกับโลกของเราตอนนี้นะคะแต่ว่ามันอยู่ใกล้ทางแกนกลางของกาแล็กซีมากกว่า It's called Shrandan 1. Shrandan 1ชื่อดาว It's part of the Galactic Alliance. You were there many years ago in a much higher lifetime, much more involved and more intelligent than the one you were stuffed into on Earth. It was not your free will that did that. That has to do with the primary implant. This secondary thing we're looking at, as you go down in this spiral, you realize you're hovering on looks like about a 3-foot wide, inch thick blue disc. It's glowing with light. Your feet are grounded to it, and you're guiding it telepathically. You can fly on this thing, you can't fall off of it, and you're having fun flying through the air. You're about 27. There are two fellow beings, both of them male, flying on their own disc, and you're coming down into a clearing. And in the clearing, with this violet luminous grass, surrounded by big tall trees that look like giant redwoods, they're almost a mile high, with pond fronds that interconnect them. There is a clearing, and there is another fountain located in the middle of that clearing. คือพี่กำลังไปที่ดาวดวงนี้คือเป็นที่ที่พี่วิวัฒน์มามากๆแล้วนะคะมากกว่าดาวโลกก่อนที่จะมาโลกโดยที่พี่จำอะไรไม่ได้พี่มายืนอยู่บนคล้ายๆเป็นดิสที่ขนาดประมาณ3ฟุตนะคะพี่กำลังรออยู่บนดิสก็ฝึกการควบคุมตัวแล้วก็มีเพื่อนอีก2คนเนี่ยนะคะอยู่ด้วยกันบนดิสนี้นะคะแล้วก็คือจะลงไปจอดตรงพื้นที่ว่างตรงกลางตรงในพื้นที่หนึ่งแล้วก็มีหญ้าอยู่รอบๆแล้วรอบนอกเนี่ยนะคะก็คือเป็นต้นที่เป็นคล้ายๆต้นเรดวูดเนี่ยสูงประมาณ1ฟุตเลยนะคะไม่ใช่1ฟุตสูงมากๆ In the distance, you can see the curve of a beautiful white sandy beach at the edge of a jungle, and out in this ocean, as far as the horizon can see, is this glowing, beautiful robin's egg blue ocean. A foot above the waves, it's glowing, it's charged. คือต้นไม้เนี่ยมันสูงแบบสุดลูกหูลูกตานะคะที่รอบๆนอกพี่ก็เห็นเป็นชายหาดนะคะแล้วก็ถัดออกไปจากชายหาดก็คือเป็นน้ำทะเลแล้วก็จะมีแสงขึ้นมาลอยเหนือน้ำเนี่ยประมาณเป็นฟุต You can move down towards this clearing, and as you land your disc, the three of you get off and approach this fountain. It's a square fountain, but it has this water shooting up and falling back down in this fountain that is glowing with a blue, almost blue violet light. ที่เหมือนกับจะมาลงจอดตรงแถวใกล้ๆตรงลานน้ำพุเนี่ยนะคะซึ่งน้ำพุตรงเนี้ยเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็น้ำมันเหมือนกับมันถูกเขาเรียกอะไรพุ่งออกมาจากน้ำพุขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็ตกลงมานะคะแล้วก็มันมีแสงสว่าง There's a beam of white golden light coming down into it, feeding this fountain. แล้วก็มีแสงสีขาวทองนะคะส่องมาอย่างน้ำพุตรงนี้ As you look around you, the three of you there to greet a certain type of creature. แล้วพี่กับอีกทั้งหมดรวมกันเป็น3คนนะคะก็กำลังทักทายกับครีเจอร์หรืออะไรบางอย่างนะคะ These beings are about 9 feet tall. You're about 6. They have ivory colored skin and bird like eyes and twin sets of wings. And they are two-legged with 2 arms with fingers like claws. And they are speaking to you. Above them is hovering the Atma, just like you are. พี่กำลังเจอทักทายบีอิงหนึ่งคือพวกพี่สูงประมาณ6ฟุตแต่บีอิงเนี่ยเขาสูง9ฟุตลักษณะเป็นนกนะคะแล้วก็ดวงตาเนี่ยก็คือเป็นนกนะคะไม่แน่ใจว่าปีกเนี่ยเป็น2ลักษณะปีกเนี่ยเป็น2เซตหรือเปล่านะคะแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกาย They're called trossalons.
ชื่อ Trotsalon They're very advanced, very ancient race. Obviously, they are Atmas like you running this type of genetic form. These forms, like yours and many others in the Milky Way, have Ceres DNA in them. คือพวกเขาเองก็มีแอดมามารันร่างกายที่มีจีเนติกที่วิวัฒน์ไปมากๆนะคะแล้วทั้งหมดพวกเราทุกคนเนี่ยก็คือได้DNA มาจากเผ่าเซเรส You would not call them animals, you would never think of it. You don't kill them or eat them like birds and people on Earth. These are advanced, even more advanced than you. They are Galactic Alliance citizens. They have the symbol on their clothing. เราจะเรียกพวกเขาว่าเป็นสัตว์ไม่ได้เลยนะคะว่าเพราะว่าพวกเขาเนี่ยวิวัฒน์กว่าเราณวันนั้นพวกเขาก็วัดกว่าเราเหมือนกับวิวัฒน์กว่าพี่ในตอนนั้นด้วยนะคะแล้วเราก็ไม่กินเมื่อไหร่พวกเขาแล้วพวกเขาก็มีเครื่องหมายสัญลักษณ์ของกาแล็กติกอยู่บนในชุดของพวกเขาด้วย There's three males like you, about your height. And you have this, I guess it's more like a brown skin and green eyes, single piece form-fitting uniform on. You've stepped off these Galactic Alliance devices that allow you to fly through the air and control them telepathically. ก็คือพี่นะคะทั้ง3 คนเนี่ยเป็นผู้ชายผิวออกเป็นสีน้ำตาลนะดวงตาสีเขียวเอ่อพี่กำลังทั้ง3 คนกำลังเดินลงมาจากไอ้แผ่นดิสตัวเนี้ยนะคะ These people, these beings are speaking to you. You're telepathically talking. And then for fun, they begin to sing beautiful harmony. And all three of you join them. This is something you've done for several hundred years with them. เอ่อพี่กำลังคุยกับเขาเรียกว่านกไหมคะกับบีอิงนี้อยู่นะคะแล้วขณะที่คุยกันพวกเขาก็ร้องเพลงออกมานะคะซึ่งพี่ก็ทำแบบนี้กับพวกเขามันเป็น100 ปีนะคะ You've learned to sing like they do. พี่เรียนการร้องเพลงมาจากพวกเขา You're เหมือน watching them sing, and then the energy from the singing goes into that fountain and makes it brighter. แล้วจะพี่และพวกเขาที่ร้องเพลงกันพลังงานมันก็สว่างขึ้นนะคะพลังงานนี้ก็ส่งไปที่น้ำพุ These beings and you three go up to the fountain and stick your right hand in it. พี่แล้วก็บีอิงนี่คือพี่3 คนแล้วก็บีอิงนี้นะคะก็คือไปที่เหนือน้ำพุ That energy goes into your hand, up through the top of your head, into the white core of your being. You look up as this physical form. You see yourself there, looking down on this physical form. And it makes the white core of each of you brighter. แล้วคือเอาทั้ง3 คนแล้วก็นกเนี่ยนะคะเอามือไปอยู่เหนือน้ำพุนะคะแล้วพลังงานก็คือส่งผ่านน้ำพุขึ้นไปยังที่ศีรษะของพี่ร่างกายของพี่ขึ้นที่ศีรษะพี่แล้วก็ทำให้คอร์ energy ของแอตมาสว่างขึ้น Remember, this is a long time ago in galactic history, long before you were stuffed in a body and made to forget all of it in the life on Earth. เรื่องราวนี้เกิดขึ้นมานานมากๆแล้วนะคะในประวัติศาสตร์ก่อนที่พี่จะถูกจับมาเกิดบนโลกโดยที่จำอะไรไม่ได้ And you're pulling out of this oval sphere, this secondary implant. This time, an energy comes down through Satnam, through Turelian, through you, through Dantiam and Lamtiam. I'm back there, Pari's over to one side, and this energy is joining, and it's going into this implant, and it's disintegrating it into drips of water that vaporize into the white golden light around us. พี่ก็เอาหน้าออกมาจาก implant ตัวนี้นะคะแล้วพลังงานที่ส่งผ่านมาจากซัดนามาทอร์เลียนนะคะส่งผ่านมายังทุกคนมาที่ที่สกอตที่แพรรี่ไปที่พี่ไปที่ดอนเทียมแหลมเทียมแล้วก็ไปที่secondary implant ตัวนี้นะคะแล้วก็กลายเหมือนกับเป็นละอองน้ำแล้วก็หายไป The memory of this doorway now open is a good one. There was no negative nature in that life. You lived so long ago in galactic history, over 7,800 years before you voluntarily left to do something else. ตอนนี้นะคะประสบการณ์นี้ก็คือเปิดมาให้พี่ได้จดจำได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงชีวิตนั้นพี่อยู่ได้ถึง 7,800 ปี This is now conscious, not subconscious. The 3 secondary implants are now permanently gone. The energy you're plugged into here comes from source. You cannot be implanted again. At some point, you will be ready to co-create, looking at what's in the primary implant. And that contains an experience of torture and death that puts you on Earth. And when you're ready,
You'll find yourself co-creating, being surrounded by people who will help you to see what it is. Then it becomes a conscious memory and can no longer affect you. คือจากนี้ไปประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้พอเอา implant ออกไปแล้วนะคะพี่สามารถจากที่มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกมาอยู่ที่จิตสำนึกทำให้พี่เนี่ยจะรู้ได้ถ้าพี่เข้าไปนะคะแล้วจากนี้ไปพี่ก็คือได้มีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมเมื่อถึงเวลาที่พี่พร้อมพี่จะได้เข้าไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยโดยมี being ต่างๆเนี่ยอยู่กับพี่นะคะแล้วให้พี่ได้เข้าไปเผชิญหน้ากับประสบการณ์ที่แท้จริงของพี่จริงๆเพื่อไปเผชิญและให้มันเป็นเพียงความทรงจำกับที่ประสบการณ์ที่ primary implant ของพี่ Understand that you've lived more lives out in the universe in higher dimensions than you've ever lived on Earth. ขอให้พี่เข้าใจนะคะว่าพี่เคยมีชีวิตอยู่บนดาวดวงอื่นซึ่งวิวัฒน์มากๆกว่าดาวบนโลกนี้ The purpose of this work, beyond the staircases to the doorways that are open that these books represent, has one purpose: to help us recover why we exist, and that is to be a conscious, trustworthy co-creator with the source behind all life. จุดประสงค์ของงานนี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็กับหนังสือของสกอตนะคะก็คือเป็นเพื่อ doorway ให้กับพวกเราทุกคนได้จดจำและกลับไปร่วมสร้างกับพระผู้สร้างอย่างเชื่อใจได้และเพื่อประโยชน์ต่อทุกสิ่ง You find yourself on Earth hovering above your body, and Dantium and Lamtium are still there. The energy of this white golden light is coming down through you, passes through your body. The electromagnetic field, the aura around your body is clear. There's no secondary implants. It moves through you for your benefit and continues through the planet and out into space on its way back to source. It never stops moving. และพี่จะเห็นนะคะว่ามีแสงสีขาวทองนะส่องผ่านพี่มานะคะแล้วก็ผ่านดาวเทียมแรมเทียมแล้วก็ส่องผ่านพี่มาแล้วก็ผ่านร่างกายของพี่แล้วตอนนี้พี่จะเห็นสนามพลังงานของรอบๆของพี่เนี่ยใสสว่างขึ้นแล้วนะคะแล้วพลังงานนี้ก็คือส่งออกไป It moves through you for your benefit and on its way to others to benefit them. It eventually reaches the galactic core. The axis goes up that white shaft of light back to source, and it keeps moving. พลังงานนี้ส่งผ่านมายังพี่เพื่อประโยชน์ของตัวพี่เองแล้วก็ส่งออกไปเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นด้วยแล้วก็ถูกส่งไปที่แกนกลางกาแล็กซีแล้วก็ส่งกลับขึ้นไปยังพระผู้สร้าง What is done by masterful beings in the Galactic Alliance personnel cannot be reversed. It's permanent and it's one way. สิ่งที่เราได้รับการทำในวันนี้นะคะก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรหยุดได้ And when you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ That was a long one. Boy, I saw some stuff I didn't expect to see. Say it, Pari. บอกว่าเป็น journey ที่ยาวกว่าที่คิดเอาไว้นะคะแล้วก็สกอตบอกว่าได้เห็นอะไรที่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เห็นด้วยจากประสบการณ์ของพี่ Particularly for the first time, someone that was with me 100,000 years ago in the Galactic Alliance. That's very unusual, very special. โดยเฉพาะไอ้ implant ตัวแรกก็คือว่าพี่อยู่กับสกอตเองหมายถึงในช่วงเวลาแสนปีที่แล้วนะคะก็คืออยู่กับสกอตเองในช่วงเวลานั้นอยู่ด้วยกันเลย This is a longer one, like the one before you, but well worth it. When you take a couple of days, play this back. Get a piece of paper out, get a notepad out, and write things down. Take a break. Go to the bathroom, eat some food, shut it off, start it again. You're going to find that you are able to understand this as if you always knew it. อีก2-3 วันพี่กลับมาฟังวิดีโอนี้ใหม่นะคะหรือจะจดโน้ตจดอะไรไว้ก็ได้หรือพอจดเสร็จแล้วไปนั่งพักกินนู่นกินนี่แล้วกลับมาว่าฟังใหม่แล้วเขียนอะไรไว้อย่างนี้กับบันทึกอะไรไว้ก็ได้นะคะ You're going to find that your IQ, your intelligence has gone up because you're bringing back these much more advanced lives through the form you have on Earth. แล้วก็ความเข้าใจของพี่จะมีมากขึ้น IQ พี่ก็คือจะสูงขึ้นและพี่ก็จะนำ IQ และความเข้าใจของพี่เนี่ยมายังร่างกายของพี่ที่โลกนี้ My suggestion is that every night before you put the body in the trance state called sleep, just send out the hue for 5 minutes and then call on the names of some of the people I shared with you in this journey. Ask them to help you every night. And if you do this and then go to sleep without giving it another thought, they will help you. ทุกคืนก่อนนอนสกอตแนะนำว่าให้พี่ส่งฮีลออกไปนะคะประมาณสัก5 นาทีแล้วขอให้ being ที่มาช่วยพี่เอาที่ being ที่พี่เจอในวันนี้ค่ะมาช่วยพี่นะคะแล้วพี่ก็หลับไปเลยโดยที่ไม่ต้องคิดกังวลอะไร You're also going to find that you now have more control or mastery over the primary implant. It's still there. Can't remove it now, it'll kill your physical body. But on a ship, on a white chair, sometime when you're ready,
You'll be protected and you'll be able to go see what's in it. จากนี้ไปพี่จะสามารถที่จะควบคุมความกลัวหรือตัว primary implant ได้ดีขึ้นและพอพี่พร้อมแล้วนะคะก็คือพี่จะไปเอาออกที่บนยานที่นั่งบนเก้าอี้สีขาวสักที่หนึ่งนะคะเพื่อไปเผชิญหน้ากับตัว primary implant. The purpose of the work is so that you can get rid of having a subconscious mind altogether. จุดประสงค์นี้ก็คือว่าเป็นการเอากำจัดตัวจิตใต้สำนึกของความกลัว As normal beings, when we're not implanted, this is how we are. การกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริงก็คือเวลาที่เรายังไม่เคยถูกฝังด้วย implant นะคะนั่นคือตัวตนที่แท้จริง It's my privilege and pleasure to be able to do this service with friends from other worlds to help benefit changing the planet so that it is not destroyed. เป็นความดีใจแล้วก็เป็นความพึงพอใจมากนะคะที่ได้ทำงานกับเพื่อนต่างดาวนะคะที่มาทำงานนี้ให้ Becoming a ให้กับพี่ co-creator with the source like you're doing now is not in the future. That would be wrong thinking. You're doing it right now, and it only expands from here. การเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างไม่ได้ทำกันในอนาคตนะคะแต่ว่าตอนนี้คือพี่เริ่มทำแล้วนะคะซึ่งตอนนี้มันเริ่มทำแล้ว Is his name pronounced Lek? เล็กเล็ก Lek? เล็กจ้ะ Onward and upward, my friend. It's the only way we have to go now. บอกว่าเราขอให้เดินหน้าแล้วก็เดินทางกลับบ้านต่อไปนะคะนี่คือเป็นทางที่เรามีทางเดียวที่เราต้องเดินกัน I welcome you to come on one of the longer journeys because they go way up beyond the void, back to source energy, so that you can bring some of that non-negative stuff back to Earth. It's very important. ก็คือว่าถ้าพี่มีโอกาสนะคะขออยากจะเชิญชวนให้พี่มาออกกรุ๊ปเจอร์นี่เพราะว่าเราจะไปเดินทางกันไปในมิติและไปไกลกว่านี้เยอะนะคะ Those have been 2-hour long journeys, but we're going to cut them down. We're going to make them more streamlined, so they're just about an hour, maybe a little over. คือเราจะพยายามทำให้เวลามันสั้นลงจากนี้คือไปกัน2 ชั่วโมงแต่อาจจะประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงกว่า The purpose for guided group secondary implant journeys and guided group journeys is so many more people can be benefited by this. It's not practical for me to do one-on-ones like this for thousands of people. I wouldn't survive it. จุดประสงค์ของการทำกรุ๊ป remove implant กับกรุ๊ป journey นะคะเพื่อว่าต้องการที่จะช่วยคนได้จำนวนมากๆเพราะว่ามันไม่สามารถจะช่วยคนได้ทีละคนแบบนี้ไปได้นานนะคะ So you are one of the few who are getting at least 3 lifetimes recovered on these journeys. That's very important. ก็คือว่าพี่ก็คือเป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้มีการได้เห็นชีวิตในช่วง3 ชีวิตที่ผ่านมา Other people on group guided secondary implant removal journeys will get the same. But in the few days when they work with beings when their bodies are asleep at night, that's where they'll recover them. สำหรับคนที่ออกกรุ๊ปremove implant ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะคะเพราะในตอนกลางคืน being ต่างๆเนี่ยเขาก็จะเข้ามาช่วยเช่นกัน